Nuair a choisich sinn sìos chun a' chladaich, 's e an fheamainn chìrean a thachras rinn an toiseach, mar a chanas sinn, ann am bàrr a' chladaich. Tha i goirid an toiseach, agus 's e an fheum a bhios a' dèanamh dhi, ga toirt dhan a' chrodh. Bha i math airson biadhadh a' chruidh. Bhite ga buain, agus ga toirt dhachaigh 's ga cur ann an soitheach, agus a' dòrtadh bùrn goileach oirre, 's cur ceann air an t-soitheach, gus am biodh i mar a chanadh iad air a slaopadh. Agus bheirte dhan a' chrodh i, nuair a dh'fhuaraicheadh i. Agus bha tòrr beathaichean innte, is bha e san urra an uair sin ri dè bheirte às a' chladach agus às an talamh, airson beathaicheadh dhaoine agus bheathaichean. Seachad air sin, nuair a dheigheadh sibh sìos, 's e an fheamainn dhropach a thachradh ribh a-rithist. Agus bha i sin na b' fhaide na an fheamainn chìrean agus bha i cruaidh. 'S chan fhaca mise a bhith a' dèanamh feum sam bith leatha a-riamh. Cha robh sùgh innte. Agus cha robh, 's bha i dìreach ga fàgail far an robh i. Cha robh tòrr ann dhi. Ach a-nis, na b' fhaide sìos a-rithist, 's e an fheamainn bhuilgeanach. 'S bha i sin fada le builgean, agus chuireadh feadhainn an fheamainn dhubh rithe. 'S bha iad a' dèanamh feum dha-rìribh dhan an tè sin, ga cur air an talamh mar thòir. Ach dh'fheumte trì bliadhna a thoirt dhi bho dheigheadh a buain, gum biodh i fada gu leòr airson a buain a-rithist. Mar a chanadh iad, trì-bhliadhnach feamad. Agus bha iad an uair sin ga toirt gu tìr, uill, bha trì dòighean ann air an deigheadh a toirt gu tìr co-dhiù. Air a' chladach-fhiadhaich, bha iad dìreach a' leigeil leatha seòladh gu tìr leis a' bhullán agus ga cruinneachadh an uair sin. Ach aig amannan, nan atharraicheadh a' ghaoth, agus gur ann fon a' chladach a bhiodh a' ghaoth a' sèideadh, bhiodh iad ga call. Ach ann an àite sàmhach, mar a chaidh mise a thogail shuas ann an sgìre Ùige, bha iad a' dèanamh ràth, agus b' e seo pìos de bhall mòr làidir a bha iad a' cur sìos às a' chladach. Agus bha iad a' cumail a' dol a' buain na feamad gun tòisicheadh e a' lìonadh air ais. Bha iad an uair sin a' dèanamh rud ris an canadh iad biathadh an ràth. B' e seo ri saomadh feamainn mar an ròp agus bho cheann gu ceann, agus a' cur na feamad a bhuain iad a bhroinn seo, 's nuair a thilleadh an sruth lìonaidh, bha e a' togail an ràth a bha seo leis an fheamainn na bhroinn. Agus mar a bha lìonadh ri tighinn, bha iad ga lùghadh gu tìr. Nis, nam biodh iad pìos air falbh bhon an fhearann aca fhèin air an robh iad a' dol a chur na feamad, bha iad ga lùghadh le eathar. Chuir ceithir roimhe air eathar 's ga lùghadh gu tìr leis an eathar. Ach bha dòigh eile ann cuideachd, ris an canadh iad maois, agus 's ann a bha sin coltach ri, canaidh sinn, sìg fheòir. Agus nam biodh iad buileach fada bhon an fhearann air an robh iad a' dol a chur na feamad, 's e maois a dhèanadh iad, bhon cha robh iad cho dualtach a' call. Bha i na bu chruinne. Agus nuair a bha iad deiseil a bhuain na feamad, bha iad a' cur lìon mòr làidir dhan a' chladach, agus a' cur na feamad a-steach a bhroinn an lìn sin. Agus nuair a bhiodh iad gus an lìonadh, bha iad a' cur gràpa na mhullach, 's a' dùnadh an lìn an-àirde uime an uair sin, agus ga cheangal le ròpan. Nis, b' e an t-adhbhar a bh' air a' ghràpa a bha seo a bhith na mhullach, bha iad a' ceangal ròp ri cas a' ghràp, 's bha ceann eile ròp a' dol dhan an eathar. 'S bha iad ri slaodadh na maois a bha seo leotha dhachaigh. Ach 's e obair uabhasach trom a bh' ann. Bha iad a' falbh cho tràth anns a' mhadainn, agus bheireadh iad leotha, 's e biadh a bheireadh iad leotha, rud ris an canadh iad nipean. B' e seo cnap de mhin-choirce agus beagan siùcar ann. Agus nam biodh an ìm a-staigh, dheigheadh sin a chur ann cuideachd. Agus a chur ri chèile le bùrn, agus cnap math tapaidh a dhèanamh dheth, a shaoileadh iad a ghabhadh riaghladh air na bh' ann do dhaoine. Agus 's ann nuair a bhiodh iad deiseil do bhuain, dìreach mus tòisicheadh lìonadh a' tighinn, 's ann a bha iad an uair sin a' suidhe agus a' gabhail a' bhìdh a bha seo. 'S ann air an talamh eòrna a bhiodh iad a' cur an langadar, no an fheamainn dhearg mar a theireadh iad. Agus 's ann ri tràigh mhòr mhòr an earraich, mar gum biodh, bha dà thràigh ann as t-earrach a bha sònraichte mòr a bharrachd air a' chòrr. B' e sin tràigh mhòr toiseach an earraich agus tràigh mhòr leth an earraich. Agus 's ann an uair sin a bhiodh iad a' buain an fheamainn dhearg na langadar. 'S e b' fhaide shìos, agus dh'fheumadh an tràigh a bhith mòr agus fada a-muigh mus fhaigheadh i thuige. A-nis, bhathas ga thoirt gu tìr agus a' leigeil leis lobhadh, bhon bha e cruaidh, gu h-àraid na stamhan, agus bhathas a' dèanamh cnap dheth air tìr 's a' leigeil leis lobhadh. Bhon 's e an t-eòrna a bhathas a' cur mu dheireadh. Fìor thoiseach an t-samhraidh anns an t-seann chunntas, canaidh sinn bhon an 12na latha dhen mhìos Mhàigh, 's ann a bhathas a' cur an eòrna, agus 's ann air an eòrna a bha an fheamainn dhearg a bha seo a' dol, ach bha i an uair sin air lobhadh, 's air fàs bog. Nise, cha robh an t-eòrna a' toirt cho fada ri fàs no gabachadh 's a bha an corc, bha an corc air a chur roimhe. Bhiodh an-còmhnaidh iad a' feuchainn ris a' chorc a chur mu thoiseach na mìos agus an t-sil-eòrna às a dhèidh. Bhiodh iad ag ràdh mu dheidhinn an t-sil-eòrna nach tigeadh e air adhart nan deigheadh a chur latha fuar. Chuala mi na seann daoine ag ràdh, dheigheadh an sil-eòrna a ragadh eadar do làmh 's an talamh. Agus 's e sin bu choireach gum biodh iad a' fuireach gun tigeadh an tìde mhath, toiseach an t-samhraidh, mus cuireadh iad e. Mìrcean. Uill, 's ann le tràigh mhòr a gheibheadh tu mìrcean cuideachd. Agus 's e feamainn fhada a bh' ann, rudeigin coltach ri crios no belt, agus bha rud cruaidh suas na mheadhan air fhad, agus 's e sin a bhathas ri ithe. Bhathas ri toirt dheth na h-oirean a bh' air. Bha sin tana, agus bha iad mar gum biodh ga rùsgadh dheth air gach taobh, agus ag ithe rud cruaidh a bha suas na mheadhan, ach bha e gu math duilich a chagnadh. Dh'fheumadh duine deagh fhiaclan, ach bha sin ann an uair sin, bha deagh fhiaclan, deagh dh'fheudaig a' chuid bu mhotha an uair sin. Agus tha mi a' creidsinn gun robh na rudan a bha iad ag ithe cuideachail leis sin cuideachd. A-nis, an duileasg, bha sin dostrach, agus cha robh e fada, agus 's ann shìos anns a' chladach a bha e a' fàs cuideachd, gu math fada shìos, agus 's ann amh a bhathas ag ithe sin, cha robh càil ri dhèanamh ris dìreach ach a bhuain air nan clachan, agus ma bha gainmheach no morgan no càil dhen t-seòrsa sin air, rud a bhiodh uaireannan, bhathas a' nighe sin dheth, agus dìreach ga ithe mar sin fhèin. Bha smeartan ann. Bha smeartan. Bhiodh iad a' toirt sin dhan a' chroch cuideachd, ach cha robh iad ga bhruicheadh dhaibh. Bhiodh iad ga thoirt dhachaigh chun an taighe anns a' gheamhradh agus toiseach an earraich nuair a bhiodh fodar 's an corc 's am feur a' fàs rudeigin gann, airson cuideachadh le biathadh nam beathaichean. 'S e, chan fhaca mi a bhith a' dèanamh an còrr leis a-riamh ach sin. Tha trì seòrsaichean feamainn ann, an tè uaine, tha i san lòn shìos lem thaobh an seo, ach tha an tè ruadh an seo agus an tè dhearg nas fhaide a-muigh. Agus a h-uile gin dhen tè ruadh seo ga ithe agus gu h-àraid an tè dhearg, tha i ainmeil fhèin math. Ach an tè seo fhèin, 's e ceilp a th' innte, an tè mhòr a tha seo. Thug mi a-nis às na riathaich i. Seo, tha ainm sònraichte oirre, bidh i ga ceangal fhèin leis an rud. A-nis tha, gabhaidh ithe mar a tha i, gabhaidh co-dhiù bogadh ann an uisge agus an uair sin a' tiormachadh agus gabhaidh i punndadh na min, agus gabhaidh i an uair sin cumail, fhad 's a tha i an àite tioram, gabhaidh i cumail agus bidh thu ga cur am measg a h-uile seòrsa biadh a tha thu a' dèanamh. Co-dhiù tha thu an sauce no tha thu a' dèanamh, ga bhruich còmhla ri feòil no le rud sam bith mar sin. Tha i air leth math agus uabhasach fhèin fallain dhut. Tha stamhaich a sheas cho math leatha fhèin, mar sin, cha chuir gearradh dhi seo math. Ach a bheil stuth am measg seo cuideachd bidh an duileasg a' fàs. Chan eil an tràigh buileach ìseal an-diugh airson an stamh agus an duileasg. Bidh duileasg an rud as dòcha le dhèanamh, bidh e a' fàs air cas nan stamhan. Agus tha duileasg, cha ruig thu leas a bruich, tha i sin fallain daonnan. Agus gheibh thu duileasg geamhradh agus samhradh. 'S e, tha sinn a' freastal duileasg gu math tric fad a' gheamhraidh, agus ma chromas tu dhan chladach idir le tràigh reòthart, feuch gum bi thu cinnteach gum bi bat duileasg nad bheul 's gum bi ga cagnadh, chionn tha i eagalach fhèin math dhut a thaobh iarann agus a thaobh a h-uile rud eile a tha math. Seo a-nis an t-àm aig an fhear seo. Chan eil fhios agam dè a' Ghàidhlig a th' air ach 's e sea lettuce a th' ann agus tha, nuair a tha e aig an ìre a tha seo, uabhasach fhèin math. Ithidh tu e mar a tha e, no ruithidh tu fon uisge agus gabhaidh e salad a dhèanamh leis. Tha e uabhasach fhèin blasta. 'S e salad a dhèanadh tu dheth. Agus ithidh tu e am measg rudan eile mar a tha cnothan is rudan. Agus tha mi ag innse dhut gu bheil biadh agad an sin cho fallain 's a chunna tu riamh. Nis, tha fear eile dhen fheadhainn uaine seo ann, agus tha duilleag mhòr air. Sin am fear as fhaca sa Chuimrigh, agus tha esan an uair sin, chan fhaic mi gin mar gu bheil e ann an seo, glè mhath, glè chinnteach. 'S e an aon dath a th' air, agus an aon chumadh ach gu bheil an duilleag mòr. Agus cuiridh tu dìreach a-mach e mar seo, agus cuiridh tu min-choirce air uachdar, cuiridh tu an uair sin fear eile air uachdar, agus min-choirce air uachdar sin. Cuiridh tu aon lettuce, gabhaidh an aon rud dèanamh ris an seo, a' mhin-choirce mar a bh' aig na seann Ghàidheil, agus an uair sin tha thu ga chur mun cuairt mar seo 's a' mhin-choirce na bhroinn, air do fhaicinn, ga chumail ri chèile mar seo, le gosgail a' mhin-choirce ann. Gheibh thu an uair sin sgian, agus gearraidh tu na sliseagan e, agus fraidhichidh tu còmhla ri ham e, agus sin agad biadh cho àlainn 's a dh'ith thu riamh. Tha muinntir na Cuimrigh a' cianail fhèin dèidheil air an obair seo, agus bha na seann Ghàidheil iad fhèin, bha iad daonnan a' feitheamh gus an tigeadh an t-àm seo dhen bhliadhna air do fhaicinn, agus gun tigeadh seo. Chan eil sìon cho blasta air tìr leis an dearbh dhuilleag a tha seo. Seo agad an goraigean. Sin agad a-nis fear òg snog uaine. Cha bhuain mise ach am fear seo, am fear uaine seo. Agus nuair a chì thu uaine mar sin, tha siud a-nis bat beag snog an sin dìreach. Chì thu e mar a tha an duilleag, agus aithnichidh tu i. Ruithidh tu do làmh suas, do chorragan suas oirre, chan eil i a' fàs carrach, gus an ruig i ceann shuas, 's ann an uair sin a tha i a' falbh air cumaidhean eile. Sin agad an Cottus crispus. Agus sin an aon chorragan a th' ann. Nuair a gheibh iad trì uisgeachan samhraidh, agus 's e sin trì frasan uisge, an uair sin tòisichidh e a' fàs geal, agus nuair a bhios e geal, nuair a bhios e cho geal 's a tha mi ga iarraidh, bidh e cho geal ris a' cheannach, bidh mi an uair sin ga thoirt a-staigh. Agus Is ciamar a bhios sibh ga ghleidheadh a-staigh? Ann am bocannan crochte. Bidh mi ga chrochadh ann am bocannan agus tha Tha croite mar sin. 'S iad a' lìonadh a tha siud a-nis agus seallaidh. Agus ma bheir thu dheth an-dràsta i, an uair sin tha ruig gu leis, chan eil sìon, ma thug an aire, chan eil sìon a' fàs air na casan aca, tha a h-uile sìon dìreach ceart gu leòr. Agus seasaidh i tioram anns na pocannan sin airson bliadhna? Ò, 5 bliadhna, cho fad 's a thogras tu. Cho fad 's a thogras tu. An aon rud gu bheil e air deagh ghabhail aige agus air a dheagh thiormachadh. Ach feumaidh e a bhith air a dheagh thiormachadh mura bi tillidh ort agus cha bhi e dòigheil, cha bhi e dòigheil. Mura bi e air a dheagh thiormachadh. Feumaidh e a bhith cho tioram leis an smàl. Dìreach, feumaidh, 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 feumaidh. Cianail tioram. Mar a bha mi ag ràdh, ma tha ùine agad, tha e nas fhasa. Nis, so, an fhear, feumaidh e trì uisgeachan samhraidh, agus an uair sin tha e dìreach agad agus bidh mi a' faighinn litrichean sa h-uile ceàrn de dh'Alba 's a Shasainn ag iarraidh orm beagan a chur thuca, gu h-àraid feadhainn a bhios aillse orra no leithid sin, mun stamag. Cuimhnich, nuair a tha ag ithe feamainn daonnan, mar a tha muinntir na Japan 's an sin, cha bhi aillse brodaich cha mhòr idir am measg nam boireannach. Nach eil siud annasach? Canaidh sinn gu bheil e car glè mhath aige sin, saoilidh mi nach eil mòran air fhàgail. Tha e glan gu leòr o chionn 's ann on taobh an iar a fhuair mi an carraigean a bha seo agus bidh e a' fàs a-mach às a' ghainmhich air rud sam bith a gheibh e mar a tha clachan beaga 's a leithid sin agus mar sin, bha am fear seo uabhasach uaine agus òg. Agus mar sin, tha sinn car deiseil airson a chur an taobh ceart, tha sinn air mar seo. Mar a tha mi ag ràdh, cha dèan e mòran diofar o chionn chan eil dad de shalachar air taobh an iar an eilein ann an dòigh sam bith agus mar sin rud sam bith a th' ann a bhios air fhàgail air deireadh, na biodh eagal aig duine sam bith roimhe. Tha dà roinn de bhainne a' dol ann, dà roinn de bhainne, canaidh sinn, cuiridh sinn ann dìreach na tha siud. Agus an uair sin, an treasamh cuid dhen rud, 's e uisge a bhios ann san treasamh cuid. Agus mar sin, lìonaidh sinn seo gu leth agus saoilidh mi gum bi sinn dìreach rèidh gu leòr aige sin, saoilidh mi. Ma chuireas sinn ann dìreach rud a shaoileas sinn a tha coltach leis an treasamh cuid. Seo an dòigh a bh' aig na h-Èireannaich riamh air a dhèanamh, agus mar a tha mi ag ràdh, bidh e car tiugh ma nì thu leis a' bhainne fhèin, agus saoilidh mi gu bheil blas nas fheàrr mar seo cuideachd. Agus mar sin a-nis, an aon rud eile a bhios mise a' cur ann aig an ìre seo, bidh mi a' dol sìos dhan Fhraing uair sa bhliadhna gu àite leis a' Ghainmheach Lourdes anns na Pyrenees agus tha luchd-siubhail ann a shin agus bidh iad a' creic, nan suidhe taobh an rathaid, a' creic na vanilla pods a tha seo agus bidh mi a' faighinn na bhaile sa bhliadhna dhaibh sin agus bidh mi a' cur tè dhiubh sin ann. Chan eil e uiread coltach ri feamainn e fhèin. Sin a-nis na tha dol ann aig an ìre seo, agus mar sin tha bainne, a' vanilla pod agus an t-uisge ann. Tha mi a-nis a' dol ga thogail agus chan eil againn ach a chur air an teine agus nuair a ghoileas e, feumaidh mi dha a chur seachad do 10 mionaidean agus bidh e an uair sin deiseil airson an ath cheum. Tha an carraigean a-nis deiseil, agus 's e an ath rud a thìodhlaic a-staigh dhan soitheach a tha seo. Airson a' Ghàidheil, mas e Gàidheil a bhios mi a' dèanamh a' charraigein dhaibh, bidh mi a' leigeil roimhe pìosan dhen charraigean agus mar sin bidh e a' coimhead car breac. Ach mas e Goill a th' agam, cha leigeadh eagal leothasan coimhead air sin. Agus mar sin, 'S e a' chiad rud, 's e a leigeil reotha, dìreach mar a thig e. Chanainn a-nis gur e siud mar a bhiodh e airson a' ghuill. Chì thu cho tiugh 's a tha e cheana ann am mionaidean. Airson a' ghàir, bùctaidh sinn mus sabh e, agus thig e reotha, agus leigidh sinn reotha, na thig reotha dhen t-seòrsa, pìosan dhen duilleig. Cuimhnich, chan eil dad dhe seo a' dol a dholaidh, chionn tha cearcan agam, agus mura biodh cearcan agam, bhiodh spray ann. Tha, cuimhnich gu bheil an carraigean, mas e, uabhasach fhèin math dha na laoigh. Agus nam biodh tu a' falbh gu fèill a chreic laoigh ann am mìos, fhuair mi a-mach aig na seann bhoireannaich gu h-àraid às na h-eileanan a bha seo. Bhiodh iad a' goil a leithid seo dhaibh agus gam beathachadh leis a h-uile latha agus bhiodh faireas àlainn, àlainn às an t-seiche agus às a' bhfìon aca air a thàilleabh sin. Tha mi a-nis a' dol a chur an t-siùcar annta. Tha iomadh seòrsa rud a ghabhas cur annta, agus a rèir dìreach blasad an duine. Bidh mi uaireannan a' cur brandy no uisge-beatha annta cuideachd, no bidh mi uaireannan eile a' cur lemon annta, sùgh lemon còmhla ris an t-siùcar. Agus mar sin, gabhaidh e, tha e dìreach air rèir ciamar a tha daoine ga iarraidh 's dè blas a tha iad ag iarraidh air. Ach tha uisge-beatha agus brandy 's a leithid sin a' freagairt uabhasach math orra a chionn agus gu bheil, cuimhnich gu bheil an t-uabhas fhèin de dh'alcohol anns a' charraigean. Tha siùcar ann cuideachd anns a' charraigean fhèin, tha siùcar ann agus alcohol, agus ma tha blasad de sheòrsa sam bith eile ann, 's e citrus, 's e sin orainsearan no lemons no dad eile dhen teaghlach a tha sin de mhiosan, 's e a thèid math còmhla ris. Agus seo agad fearann déirce bhochd an gall. Chan eil e coimhead ro thagsal ach co-dhiù, gabhaidh rudan beaga snog a chur air uachdar nuair a bhios tu ga chur seachad dhan ghall, seach an gàl. Nì an gàl, nì e sàr-bhiadh dhe seo agus an gall, faodaidh e grèim no dhà agus bidh e air a dhòigh. Ach sin a-nis mar a tha an dà rud air a dhèanamh. Mar a tha mi ag ràdh, tha an t-uabhas fhèin de stuth math anns a' charraigean, 's e an t-ainm Laideann a th' air, Costus crispus, agus a bharrachd air chlorophyll agus air iodine, tha an t-uabhas fhèin de rudan math ann mar a tha alcohol agus siùcar, agus an t-uabhas de, chan eil fhios agam dè a' Ghàidhlig air trace elements de sheòrsaichean eile cuideachd, chan eil sin a' dol ann co-dhiù. Sin a-nis eachdraidh a' charraigein. Chaidh mise a thogail air carraigean, chionn bha sinn ri taobh na mara, agus cha robh mi riamh an latha sin às aonais carraigean. Tha pocannan bogsa làn carraigean agamsa fad na bliadhna mun cuairt airson biadh. A-nis, mar a tha. Uill, tha an carraigean a-nis dèante agus seo fear na guill. Tha e math gu leòr ach chan eil mòran tags ann. Seo fear a' ghàir a-nis, agus seo, tha e mar gum biodh brochan. Gu math nas tagsaile. A-nis, feumaidh mi uachdar a chur air nuair a bhios mi ga chur seachad. Bidh mi daonnan, bidh thu ag ithe carraigean ron uachdar. Mar sin, cuiridh tu deagh chuid uachdar air bàrr an truinnseir agus nuair a bheir thu bàrr an spàineil gum bi i leth-làn uachdar còmhla ris a' charraigean, sin an dòigh air ithe. Agus, o, tha e math gu leòr, tha e math gu leòr, seach na h-ann. Bhiodh e na b' fheàrr leis an uisge-bheatha.